Tjá, tjá. Þetta þátturinn Ítalía heillar og ég heiti Magga. Í þessum þriðja þætti Ítalíu almennt ætla ég að skoða með þér klaufa, mistök og reglur, götubrellur og vasafþjófnað, flugur, falin kostnað, reiðufé og þjórfé, kaffihús, leigubíla og hraðbanka, ferðamannaskatt, ferðamannagildrur og veitingastaði, opnunartíma verslana, pakka skynsamlega, vakna snemma. Ítalía stórkostleg, en hún líka land með margvíslegum reglum. Sumar eru skiljanlegar, aðrar virðast, ef ekki bara segja, skapandi eða frumlegar. Í stærri borgum algjört bann við að maula nestið sitt við minnismerki og fræga staði. Ímyndaðu þér að þú sitir alsæl og maulir pitsu á spænsku tröppunum í Róm þegar allt í einu flautað á þig. Lögregluþjónn kemur askvaðandi og þú færð mögulega sekt upp á 400 evrur. Það má nefnilega hvorki sitja né borða í tröppunum. Það heldur ekki leyfilegt að dýfa tánum í gosbrunna þó það kunni að vera freistandi á heitum degi og hægt að sekta þig allt að 500 evrur. Það sömuleiðis bannað að gefa dúfum á torgum eins og til dæmis í Flórens og Feneyjum. Ástæðan einfaldlega sú að dúfur eyðileggja sögulegar byggingar. Annað mál, þú þarft að bera á þér skilríki. Ferðamenn utan ESB verða að hafa meðferðis raunverulegt vegabréf. Ekki ljósrit, ekki mynd, ekki rafræna eintakið, heldur alvöru vegabréf. Lögreglan getur beðið það og má biðja það hvenær sem Slempi athuganir á skilríkjum eiga sér stað, sérstaklega á lestarstöðum eða stórum viðburðum. Og ef þú getur ekki sýnt vegabréfið þitt, getur lögreglan haldið þér eða sekta þig. Ríkisborgarar ESB geta notað innlend skilríki sín, en allir aðrir þurfa frumritið. Hafðu rafrænt afrit í tölvupóstinum þínum eða í skýinu til öryggis, en eintakið ætti að vera á þér. Helst í öruggum innri vasa eða peningabelti. Athugaðu að við innritun hótelum og Airbnb gistingum skylt samkvæmt lögum að skrá þig hjá lögreglunni á staðnum. Þess vegna biðja þau alltaf að sjá skilríkin þín, það ekki valkvætt. Nú, ef þú ætlar að heimsækja bæina 5, Cinque Terre, gott að vita að það má ekki spígspora í strandskóm. Það liggur hásekt við því. Sannleikurinn sá að yfirvöld voru orðin þreytt á að bjarga og redda ferðamönnum með tognaða ökla. Og loks vil ég nefna að það bannað að fljúga dróna án leyfis nálægt menningarminjum. Þetta hljómar harkalega, en aðalatriðið einfalt. Berðu virðingu fyrir minnismerkjum, klæddu þig á viðeigandi hátt fyrir gönguferðir, hafðu vegabréfið á þér og ekki henda brauðmólum fyrir dúfur. Á Ítalíu ekki mikið svindl og svínarí miðað við sum önnur lönd, en á vinsælum ferðamannastöðum ýmsar brellur. Afritunarbúnaður á hraðböngum. Notaðu aðeins hraðbanka sem fastir eða tengdir við banka, ekki einmanna hraðbanka úti á götu. Of dýrt kaffi. Í borgum eins og Feneyjum getur kaffibollin kostað þig 10 evrur ef þú sest niður á kaffihúsi á Markúsartorginu, auk gjalds fyrir lifandi tónlist. Ef þú vilt bara koffín, drekktu þá bollan þinn standandi við barinn eins og heimamenn. Ítalía öruggt land, en vasaþjófnaður raunverulegt vandamál á fjölförnum svæðum. Fólki sem stundar þetta atvinnumenn.
Þeir koma auga á ferðamenn samstundis og þeir fylgjast með því hvernig þú gengur, hægt með töskuna lausa fyrir aftan þig, stoppar í miðjum torgum til að taka sjálfur. Þeir elska bakpoka, síma á kaffihúsaborðum og veski í afturvösum. Og þeir vinna oft í hópum. Einn truflar þig, missir eitthvað eða biður hjálp. Hinn stelur símanum þínum eða veskinu áður en þú áttar þig á því. Ef þú vilt falla í hópinn, skaltu ganga ákveðnum skrefum, hafa töskuna eða bakpokan fyrir framan þig og hendina á honum í mannþröng. Ekki veifa peningum eða velta vöngum yfir hvaða seðla þú ert með. Og ef einhver skildi haga sér undarlega í kringum þig, jafnvel barn, vertu á varðbergi. Ef eitthvað gerist, skaltu gera þér ferð á næstu lögreglustöð, Questura, til að leggja fram skýrslu. Lokaðu kortunum þínum og hafðu samband við sendiráðið þitt. Það er ágætis siður að vera alltaf með annað kort og neyðarfé á aðskildum stað. Snúum okkur nú aðeins að öðrum ítölskum raunveruleika, skordýrum. Ímyndaðu þér eftirfarandi. Þú situr í smábæ við Gardavatnið og nýtur sólsetursins. Birtan er dásamleg, vínið er fullkomið og allt í einu þú orðin hlaðborð fyrir moskítóflugur, zanzare. Og ekki bara einhverja moskítóflugur. Á Ítalíu eru tígrísflugur, lítil illmenni sem bíta á daginn. Þær bíða ekki einu sinni eftir rökkrinu. Á Suður-Ítalíu, nú eða í sveitinni, leynist ósýnilegt mölmý, tilbúið að valda þér kláða miðja nótt. Og ef þú ert í gönguferð í Apennínafjöllum, eru mítlar lúmsku puttaferðalangarnir sem þú bauðst ekki með. Svo hvað gera Ítalir? Þeir loka svalahurðum, sér í lagi ef ljós inni fyrir, sverja að það borgi sig að kaupa ýmsar flugnafælur, svo sem lavender, sítrus og jafnvel B12 vítamintöflur. Það fylgir þó eiginlega ekki sögunni hvort þetta virkar. Og já, sumir þeirra sitja samt úti í stuttbuxum, yppta öxlum og segja, pazienza. En svona í alvöru. Mér hefur reynst vel að maka flugna áburði á öklana, háls og herðar og í kringum andliti þegar eitthvað tekur. Verstu mánuðirnir, júlí og ágúst, rakir og klístraðir, paradís moskítóflugna. September betri. Færri bit, svalara loft, minni kláði. Svo aðeins óvæntan kostnað sem gæti komið þér á óvart þegar ferðast þér Ítalíu. Ítalía er ekki að reyna að plata þig, en ef þú veist ekki hvernig hlutirnir virka, getur reikningunni þinn hækkað án þess að þú tækir eftir því. Kostnaður getur stafað af földum gjöldum sem heimamenn búast við, en ferðamenn sjá aldrei fyrir. Brauð og þjónusta yfirleitt innifalin í reikningnum, coperto eða pane e coperto. Þetta ekki svindl. Þetta gömul hefð sem næri við brauð og þjónustu til borðs. Gjaldið tekið á mann, jafnvel þótt þú borðir ekki brauðið og það allt í lagi að sleppa þjórfé eða skilja eftir evru eða 2 eða slétta reikningin upp á við. Vatn á flöskum kostar yfirleitt 1 til 3 evrur og jafnvel kranavatn getur kostað ef þá annað borð í boði sem ég held að sé sjaldnast. Reiðufé ennþá í fullu gildi, sérstaklega í litlum bæjum. Vertu alltaf með nokkrar evrur á þér. Þú vilt ekki vera klaufin sem reynir að borga 2 evru espresso með kreditkorti. Og það líka gott að eiga smá aura fyrir klósettferðir þar sem við á. Á svæðum þar sem mikið ferðamenn eða á fínni veitingastöðum gætirðu líka séð á matseðlinum eða reikningnum servizio incluso, innifalið gjald yfirleitt 10-15%. Ef það til staðar geturðu gleymt þjórfénu, en ef það ekki skráð,
þá máttu gjarnan slá á upphæðina eða skilja eftir nokkrar evrur í þakklætiskyni. Það bara allt undir þér komið. Athugaðu alltaf hvað stendur neðst á matseðlinum áður en þú pantar. Eitt varðandi kaffihús og bari. Það kostar meira að setjast niður á kaffihúsi. Kaffibolli sem kostar kannski 1 evru og 20 cent við barinn getur hækkað í 3 evrur eða meira ef þú sest við borð, sérstaklega á ferðamannasvæðum. Hvers vegna? Vegna þess að þú ert ekki bara að borga fyrir kaffið, þú ert að borga fyrir að sitja og vera þjóna til borðs. Heimamenn drekka standandi. Svo þú skalt fyrir alla muni forðast að kaupa kaffibollan standandi við barinn og trítla síðan með hann að borði og setjast. Það er algjört tabú. Leigubílar, þeir byrja að rukka áður en þú ferð inn. Ítalski leigubílar byrja mælinn þegar þeir eru sendir af stað, ekki þegar þú ferð inn í bílinn. Þannig að ef þú hringir eftir leigubíl á hótelið þitt, gæti mælirinn þegar sýnt 5 til 10 evrur þegar þú sest inn. Farangursgjöld, næturgjöld og sunnudaga eða frídaga álag eru algeng. Og svo nokkur orð varðandi hraðbanka. Haltu þig við hraðbanka í raunverulegum bönkum eins og ég hef áður sagt. Margir sjálfstæðir hraðbankar, sérstaklega þeir sem eru nálægt ferðamannastöðum, rukka fáránleg gjöld og bjóða slæmt gengi. Ef hraðbankinn biður þig að samþykkja gengi, skaltu ávallt hafna því og láta bankaninn sjá gengisbreytinguna. Og enn varðandi heimsóknir í kirkjur. Bæði menn og konur þurfa að hylja axlir og hné. Í mörgum þekktari kirkjum er ekki leyfilegt að fara inn með bakpoka né taka myndir með flassi. Taktu þess vegna vel eftir merkingum við innganginn. Slökktu á símanu þínum, talaðu lágt og mundu að kirkjurnar eru fyrst og fremst tilbeiðslustaður en ekki safn. Ferðamannaskattur, tassa di soggiorno. Næstum allir bæir og borgir á Ítalíu rukka svokallaðan ferðamannaskatt sem er kallaður þessu nafni tassa di soggiorno. Þetta er daggjald á mann sem bætist við gistináttakostnaðinn og er mismunandi eftir borg, stjörnugjöf hótels og tegund gistingar. Í Róm er skatturinn til dæmis á bilinu 3 til 10 evrur á nótt á mann og Flórens rukkar yfirleitt 4 til 8 evrur. Jafnvel litlir bæir rukka eitthvað. Þú borgar þennan skatt yfirleitt við brottför í reiðufé og hann er ekki innifalinn í heildarverði bókunar þegar þú bókar hótel á hótelbókunarsíðum eins og til dæmis booking.com. Stundum rukkar Airbnb gjaldið sérstaklega við komu. Börn undir ákveðnum aldri eru oft undanþegin og stundum er hámark á fjölda skattlagðra nátta, til dæmis aðeins fyrstu 7 næturnar. En samt, gerðu ráð fyrir þessu, sérstaklega ef þú dvelur í nokkra nætur. Ef ferðaáætlun þín inniheldur Flórens, Róm, Feneyjar eða Napoli, ættirðu að skilja bílinn eftir. Sleppa bílaleigubílum. Lestir, strætisvagnar, sporvagnar og fæturnir þínir koma þeir á áfangastað. Heimamenn þeir aka helst ekki þessum borgum nema þeir neyðist til þess. Bílastæði eru dýr og nánast ómögulegt að finna. Seta TL-svæði, svæði með takmarkaðri umferð, munu sekta þig án þess að þú gerir þig grein fyrir því og margar af götum borgana voru gerðar upphaflega fyrir hesta, ekki bílaleigubíla. Notaðu frekar bíl þegar þú heimsækir fáfarnari staði, sveitirnar, lítil þorp og bæi þangað sem lestirnar ganga ekki. Ef þú sérð matseðil með myndum, fánum eða 5 mismunandi tungumálum, myndi ég láta mig hverfa í þínum sporum. Ekta ítalskir veitingastaðir
þurfa ekki skilti sem segja við erum með enskan matseðil. Besti maturinn yfirleitt 2 eða 3 húsaraðir frá hvaða fræga kennileiti sem er. Matseðilinn gjarnan handskrifaður og stuttur. Það gætu aðeins verið nokkrir réttir og það gott merki. Á Ítalíu virka veitingastaðir öðruvísi. Sjaldnast ýtt á eftir þér. Þú getur verið eins lengi og þú vilt. En það þýðir líka að þjónninn kemur ekki með reikningin fyrir en þú biður hann. Viltu fara? Segðu þá il conto per favore. Hvers má vænta í ágúst? Já, ef þú ætlar að heimsækja Ítalíu í ágúst, leyfðu mér að segja þér það hreint út. Það heitt, það troðið og stór hluti landsins hægir á sér eða lokar alveg. Ágúst mánuðurinn þegar að Ítalir sjálfir taka sumarfrí. Vikan í kringum 15. ágúst, þekkt sem Ferragosto, hápunktur þessa fólksflótta. Borgir eins og Flórens, Róm og Mílanó gætu enn verið fullar af ferðamönnum, en margir heimamenn, þar á meðal verslunar eigendur, klæðskerar, bakarar, rakarar og uppáhaldstrattoría hverfisins, láta sig hverfa, oft allan mánuðinn. Þú munt taka eftir skiltum á hurðum sérstaklega í smærri bæjum. Veitingastaðir setja upp skilti með álitruninni chiuso per ferie, lokað vegna sumarleyfa, og opna ekki aftur fyrir en eftir 2 til 3 vikur. Jafnvel sumir læknar og apótek starfa með skertum opnunartíma. Við ströndina má hins vegar búast við hinu gagnstæða. Staðir eins og Rímini, Amalfi-ströndin og eyjan Sikiley verða troðfullir, en ekki bara af erlendum ferðamönnum. Ítalir sjálfir flykkjast að sjónum. Strandirnar verða yfirfullar, verðin í hámarki og það verður almennt martröð að finna bílastæði eða gistingu á síðustu stundu. Þetta auðvitað ekki allt slæmt. Ef þú skipuleggur þig fram í tíman, bókar allt snemma og heldur þig við stórborgirnar, sem eru enn í fullum gangi þökk sé ferðaþjónustunni, getur þú samt notið ferðarinnar. Bara ekki búast við ekta daglegu lífi á hverfiskaffihúsinu. Það fólk líklega búið að koma sér fyrir á strandhandklæði á eyjunni Sardiníu. Og eitt enn, loftkæling ekki sjálfsögð á Ítalíu. Hótel gætu auglýst hana, en klimatizzato þýðir ekki alltaf að loftkælingin sé öflug eða í gangi allan daginn. Og almenningsfaratæki, veitingastaðir og verslanir hafa oft litla sem enga loftkælingu. Pakkaðu því létt, drekktu mikið af vatni og skipulegðu ekki of mikið í mesta hitanum síðdegis. Ágúst samt Ítalía. Það bara Ítalía í fríi. Þegar landið hægir á sér, þá sérstaklega utan ferðamannasvæða, þá loka verslanir frá klukkan 13 til 16. Þetta ekki leti, þetta hefð, riposo, hvíld, siesta. Þetta eru leifar frá þeim tíma þegar síðdegið þótti of heitt til að vera í vinnu og máltíðir voru langar fjölskyldustundir. Þú munt enn finna bakari, slátrara og litlar fataverslanir lokaðar á þessum tímum. Jafnvel sum apótek og pósthús loka dyrum sínum. Matvöruverslanir og svona verslunarkeðjur í stórborgum gætu verið opnar allan daginn en ekki treysta á það allstaðar. Athugaðu alltaf auglýstan opnunartíma, nú eða skráningar á Google, en jafnvel þá skaltu vera viðbúin óvæntum uppákomum. Sunnudagar eru tími fjölskyldunar. Fyrir utan helstu ferðamannasvæði eru margar verslanir og veitingastaði lokaðir. Söfn gætu haft takmarkaðan opnunartíma. Þetta góður dagur til að hægja á sér, fara í göngutúr, heimsækja fallegan listigarð eða njóta langrar hádegismáltíðar. Ef þú dvelur í smærri bæ
Ekki gera ráð fyrir að þú geti gripið eitthvað á síðustu stundu á sunnudagskvöldi. Jafnvel pítsustaðir gætu verið lokaðir. Skipulögðu þessna innkaup og máltíðir fyrirfram. Þannig að ef þú gengur fram hjá lokuðum verslunum, snemma síðdegis eða á rólegum sunnudegi, ekki verða pirruð eða pirraður. Þú ert bara að upplifa hægari mannlegri hraða sem skiptir heimamenn ennþá miklu máli. Hvort sem þetta í fyrsta skipti sem þú fer til Ítalíu eða í það 5., þá eru nokkur furðu algeng mistök sem geta haft áhrif á hversu mikið þú nýtur landsins í raun. Góðu fréttirnar eru þær að það er hægt að forðast þau öll. Pakkaðu skynsamlega. Fegurð Ítalíu liggur meðal annars í sögulegum strætum, steinlögðum húsasundum og fallegum tröppum. En allt getur þetta orðið að þinni verstu martröð ef þú ert að draga á eftir þér risastóra ferðatösku. Lyftur eru oft pínulitlar eða engar í eldri byggingum og að draga tösku á hjólum yfir steinlagðar götur er fljótleg leið til að örmagnast. Pakkaðu létt og veldu fatnað sem hægt að nota á marga vegu. Veldu líka töskur sem auðvelt að bera eða rúlla á ójöfnu yfirborði. Ef þú ferðast á milli margra borga verður ferðataskan þinn förunutur og vertu vissum að það sé förunutur sem þér líka við. Að pakka skynsamlega bjargar ekki aðeins bakinu heldur gefur þér líka frelsi til að ferðast Ítalíu með auðveldari hætti. Mögulega hefurðu bókað gistingu í margra mínútna göngufæri frá lestarstöðum. Það auðvelt ef þú ert með bakpoka, en ef þú ert að draga ferðatösku gætur þau þurft að taka leigubíl. Með léttari tösku líka leikur einn að fara upp og niður í neðanjarðarlestarstöðvum og á milli brautarpalla á stærri stöðvum. Vaknaðu snemma til að forðast mannfjöldan. Þekktustu kennileiti Ítalíu eru líka þau fjölmennustu. Ef þú heimsækir Trevi gosbrunnin eða Vatíkansöfnin eftir klukkan 10 á morgni, skaltu búa þau undir að tróðast í gegnum mannhaf. Ekki kannski beint rómantíska upplifunin sem þú hafði séð fyrir þér, eða? Besta leiðin til að njóta fegurðar Ítalíu að byrja daginn snemma. Snemma á morgnana rólegra, svalara og tilvalið fyrir ljósmyndaran. Þú getur dáðst að kennileitum í frið og ró og kannski jafnvel átt nokkrar töfrastundir alveg fyrir þig. Það kann að verðast erfitt að vakna snemma í fríi, en það þess virði. Fljótur, espressobolli og morgunganga geta orðið einn af eftirminnilegustu hlutum ferðarinnar. Taktu frá einn dag bara til að ráfa Þegar þú skipuleggur ferð til Ítalíu býsna auðvelt að fylla dagskrána af stöðum sem þú verður að sjá, eða þér finnst þú verða að sjá. En sumir af mestu fjársjóðum Ítalíu finnast þegar þú ert ekki með neina áætlun. Að ráfa bakgötur Flórens eða uppgötva falið torg í Róm leiðir oft til eftirminnilegustu upplifananna. Taktu að minnstakosti einn dag frá fyrir óskipulagðan könnunarleiðangur. Gáttu þar til þú finnur notalegt kaffihús, fylgstu með fólki í almenningsgarði eða taktu krók niður fallega hliðagötu. Þessar hægu ferðastundir hjálpa þér að meðtaka sannan anda Ítals lífs og Ítalía hún í raun umbunar svona forvitni manns. Ekki finna til sektarkenndar yfir því að sleppa safni ef það þýðir að njóta vinglas á sólríku torgi í staðinn. Mín ráðlegging væri að verja síðasta deginum þínum í Róm, Flórens eða annarri borg í að ráfa göturnar án þess einu sinni að kíkja á Google Maps. Þegar þú gerir það, muntu njóta borgarinnar á hátt sem þú hefur ekki getað ímyndað þér. Ekki reyna að sjá of mikið í einu. Ítalía hefur svo mikið upp á að bjóða að það freistandi að reyna að sjá allt í einni ferð.
Róm, Flórens, Feneyjar, Milano, Napoli, Sikilei. Hver borg og hver staður er stútfull af sögu, list og mat. En að tróða of miklu inn í ferðaáætlunina, það er eiginlega of mikið. Það er ánægjulegra að ferðast þegar þú hefur tíma til að njóta hvers áfangastaðir. Í stað þess að gista á nýjum stað á hverju kvöldi, skaltu íhuga að einbeita þeirra færri stöðum og eyða meiri tíma á hverjum þeirra. Þessi nálgun gerir ráð fyrir dýpri tengslum og minna ferðastressi. Ítalía er ekki að fara neitt. Þú getur alltaf komið aftur. Markmið þitt ætti að vera gæði fram yfir magn og að njóta hverjar stundar án þess að vera stöðugt að líta á klukkuna. Bókaðu vinsæla staði fyrirfram. Ef þú mætir á staðinn samdægurs þýðir það oft langar biðraðir eða það sem verra er að þér verður vísa frá vegna þess að miðarnir eru uppseldir. Staðir eins og Vatíkanssöfnin, Uffizi-safnið og Colosseum hafa takmarkaðan aðgang. Með því að bóka fyrirfram tryggirðu þér ekki aðeins pláss, heldur geturðu líka sleppt biðröðum svona að mestu og skipulagt daginn betur. Það besta við að bóka fyrirfram er að þú færð úthlutaðan tíma til að fara inn á staðinn. Þú þarft ekki að eyða tíma í að bíða í röð tímunu saman. Mættu sirka 20 mínútum fyrir úthlutaðan tíma og þá ættir það vera í góðum málum. Smá fyrirhyggja getur gert ferðina mun þægilegri og ánægjulegri. Ítalía er stórkostlegt, líflegt og ógleymanlegt land, en jafnvel bestu frí geta farið úrskeiðis ef þú ert ekki varkár. Með því að forðast þessi algengu mistök sem ég er búin að nefna hér á undan, þá undirbýrðu þig fyrir ekta, streituminni og sannarlega töfrandi ítalska upplifun. Mundu að skipuleggja skynsamlega, ferðast hægt og vera forvitin. Ekki binda þig við stífar tímaáætlanir eða fullkomnun. Leyfðu Ítalíu að hrífa þig með í sínum takti, stundum hröðum, stundum hægum, en alltaf ástríðufullum. Því þegar öll er á botninn hvolft, snýst það að ferðast Ítalíu ekki bara að sjá menningarminjar. Það snýst að upplifa lífið á ítalska vísu með þolinmæði, húmor og kannski eins og einum gelato í viðbót. Svo pakkaðu niður mátulega lítið, stimplaðu miðana þína, forðastu dúfurnar og faðmaðu la dolce vita. Ítalía bíður og treystu mér, það verður ógleymanlegt. Ciao ciao, a presto!